into eyenza lamakhosikazi angathandeki impumelelo abayityhala ngamandla kuthi ninonke nilapha niselidakeni kuthathe enye into apha enentwalana ayibambe lamfazi lanto ayityhele ngamandla sikhuphi ayigama intwala kuthiwe achukelwe ke ngoku sikhuphi abiyele ihadi lamfazi anganeli nje ukuyibiyela ayipeyinte kuthiwe uxolela upeyinta nendonga ngaphandle wow ngoba ubuninzi babo bachukelwa ngenxa yempumelelo abayenzayo fakuthiwa omnye ufanele kaloku indlu yakhe une-tiles ubomba unesono ngofaka ii-tiles bani wakho bane-tiles apha sisinda thina une-tiles kaloku uphakamile madoda uzondelwa ii-tiles azifake endlini yakhe ubomba kubekho